Sisimiut timersortarfianinngaanniit piareeqqippugut. Unammisissat isaanissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Aajukualu iseriartorput Norsaq HC Aasianninngaanneersut. Tulliullutik iseriartussapput uani unamminermi aqutsisuusussat. Tassaasut Abel Frederiksen aamma Ivaaq Sianiali. SAK Sisimiuninngaanneersoq iseriartormat timersortarfik nipiliorfiussamaagunaqisaq. Iseriartorput. Arsartut ilisaritinneqassapput. SAK-p ajugaanissani pisariaqartippaa inissinniunnerni qaffasinnerusuni peqataaniassaguni. Ippassaq Nuullu unamminermi pissanganaqisumi naligiiginnareerlutik. Ukua Norsaq HC-p arsartui ilisaritinneqarput. Titarnerup killinganiittartuat Simon Thorleifsen iligiinni pingaaruteqaqaaq. Aamma Aqqanuka Reimer taamatullu Aqqalu Sandgreen. Målimiittuini kina ullugissaarnerussanersoq takujumaarparput. Ippassaq SAK målmandi ilagivallaanngikkaluarluni aamma assut tigoqqaallualaartorujussuuvoq. Aajuku ikiortaat ilanngulliit taagunneqareermata. Alianaartoqarpoq aamma Otto Christensen ukiorpaalussuarni unammersuartuni ikiuuttarnikooqaluni ikiuutinnginnersoreerluni Norsaq HC-p paarlatsissamaataani nakkutilliiqataavoq SAK-p arsartui aajuku. Aki Palle Lennert ippassaq unamminermi naligiiffioqisumi ilusooqattaaleraluarami kisianni niuigooq ajunngillat. Misilittagartoortaat Inuuteq Silassen Dahl. Aana Angutitsiaq Berthelsen ippassaq pingaarutilerujussuarnik assiilluaqattaarpoq. Ippassaq Savalimmiormiortaat aamma arsarluartorujussuuvoq. Takussavarput ullumikkut qanoq arsarluartigiumaarnersoq. CC ullumikkut arsartut allassimaffianni peqataanngilaq, Karl Kristian Johansen. Unamminerit nassereeriarpata unamminissamut tassa piareertoqassaaq. Unammisaqattaarnerat aallartimmata unamminermi siullermi Norsaq HC Nuummut 24-36 ajorsarpoq. Taava ippassaq Nagdlunguamut 30-44-mik ajorsarluni. Takussavarput ullumikkut una unammineq aallartilersoq qanoq aningorumaarneraat. Ullumikkut unamminerit takoriikkagut imaapput: Nagdlunguaq arnani K-33-mut ajugaavoq 25-araarluni, K-33 24-araartoq unamminermi naligiiffioqisumi. Taava unamminermi tulliuttumi GSS Nagdlunguamut ajugaavoq 40-araarluni, Nagdlunguaq 28-araartoq. Uku sioqqullugit malinnaaffigisagut GSS aamma Nuuk unammimmata, GSS 27-araarluni ajugaavoq, Nuuk 16-araartoq. SAK unamminermi siullermi GSS-imut ajorsareerluni ippassaq Nuummut naligiiginnarpoq. Unamminermi naligiiffiusorujussuarmi. Taanna unammineq. Naammassineqarpoq. Tamarmik 28-aarlutik naligiiginnarlutik. Uani unamminermi Aasiammiutoorlugu Norsaq HC seqinniusaanik atorpoq. SAK-p timersoqatigiiffik taalisagaavoq siumut amerloqqunummik. Qalipaat atukulusartik. Aappalaartoq atussavaat. Brian Larsen. Norsaq HC-p måliani isersimaqqaartinneqarpoq. Unammineq aallartippoq. Norsaq HC takusinnaavarput femmersimik aallartinniarpoq illersuilluni. Ippassaq aamma Christoffer Bjørkvin SAK-miunik pingaaruteqaqimmat takussavarput qanoq ikkummaariffiginiartigissaneraat. Dommeri utoqqatserpoq. Siggajaartoorami. Utoqqatserpoq suu. Christoffer Bjørkvin uani unamminermi siulliulluni isertitsisuuvoq. Saarput una saassussineq Norsaq HC-p qanoq naammasseriarniarneraa. Norsaq HC-mi isersimaqqaarput qeqqani tunioraasoralugu Christian Evaldsen nummer 9-mik kiatilik. Aajuna. Aammalu periarfissarsiorpoq. Salliuffigineqarlunili Karl Brandt isersimaqataavoq, Aqqanuka Raimo. Titarnerup killingani Simon Thorleifsen, Aqqalu Sandgren. Simon Thorleifsenilu isertitsivoq. Qanormita naammasseriassavaat. Marco Lennert isertitsivoq. Lundgaard Johansen Stock. Siulluarpoq arsarliutersaartoq SAK-miunit nissumik attoqqillanneqarpoq. Nissumik attuinertut nalilerneqartarpoq seeqquniit ammut arsaq attorsimagaanni. Isuatungerpiaaniippoq Chris Olsen Norsaq HC-mi. Aap, naligiilersipput. 2-2. Naligiilersinnaaviuk. Ajornaqaaq. Ippassaq. Killiffinik ingerlateqqinniarunarpaa. Aap. Christoffer Bjørkvin. Sakkortuallaamik tigummisaasoqartoq dommeri naliliivoq. Simon Thorleifsen isertitseqqippoq. Monty Berg Lennert periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Norsaq HC-mik illersuisoq nilliarpalulermat tassa Sisimiormiut akerpallappaat. Suu. Qorsorpaatilersuullugu. Titarneq qaangerlugu tummartoqarpoq. Isertitsigaluarnerlu atortussaatinneqarani. Soorlu Norsaq HC atorluarniaraa, uani takusinnaavarput titarneq tummaraa. Norsaq HC atorluaraa Christian qeqqanorsisaqattaarnera Siumut suleqatigilluarneq taanna. Massakkut aarleriarmat marloraarfiulereersoq. Simon Thorleifsen aamma nukittuugami. Iserteriagaq inissilluarpallaannginnamiuk Paul Bornhusep. Minutsit arfinillit ingerlarikatapput. Uminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Pituaq qeqqani massakkut. Titarnimiittorlu suleqatigilluarsinnaanerunerput aamma. Ippassaq aamma nukipparujussuit SAK-p atornikuuai. Assut assoroorfiuvoq ippassaq unammineq. Naligiiffioqisoq. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Christoffer Bjørkvin. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Aamma assersuisut sanilereeqqissaanngikkaangata paarsisigisani toqqaannaq unammillillaqqittaramigit. Suu. Aajuna akunneqaallammata ingerlaannaq unammillerpaa. Sanilerit ikioqatigeeqqissaanngikkuni tassa saneqqutseqattaartuassapput. Norsaq HC-p qangali atorluartakkani uani atoqqippaa. Isuatungaani taggersoq alaqqallugu tunillugu Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Ingerlatiinnaavillu aamma Archibald Lennert isertitsilluni. Tamaviaarfiungaatsiarniarunartoruna una unammineq. Suu. Tassa aallartilluarnerit taama naatsorsuutigaara qiimmakkaluttuinnassapput. Aamma nukissaat peqqutaalluni qanorlu qasujaatsiginerasi. Pituaq Reimer isertitserialersoq sakkortuallaamik sakanneqarmat. Aajuna. Aqqalu Sandgreen. Ilannguaq Stork Johansen. Naassikkualaavippoq. Målmandit una unammineq naligiiffiungaatsiassappat periarfissanik annertuunik assiilluarsinnaanerat målmandit aalajangiaqataassinnaalluarpoq. Paul Bornhus uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Qanormita naammasseriarniassuaat, Simon Thorleifsenimut tunniuteriarneqaraluarpoq. Appakaatilersoq. Uani titarneq qaangerlugu tummaqqanngikkaluarpoq. Unammisut naligiikkaffilerput, Aqqalu Sandgreen uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat. Axel Lennert, Paul Bornhus. Isiginnaartut eqqaassutigerpalukkaluarpaat uani Paul Bornhusip qaangiinerani kinguneqartitsisoqassasoq. Timersortarfik inoqaqimmat pingaartumik mumereernermiussagunarpoq. Orlusoqarneri tamaasa nateqallartinneqaqattaartarniarunarpoq. Suu. Timernerup iluani aana assigisoq. Tamatumuuna. Bornhus. Takannapiareerpoq. Minutsit aqqaneq-aappassaat maanna ingerlammersulereerpoq. Muminnermi assammik arsartartut kattuffiata aaqqissugaannik pisoqartitsisoqalaartussaavoq ippassaq pisumut eqqaanartumik. Paul Bornhus mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Qanormita iliorniassuaq Norsaq HC. Aqqalu Karaima arsaq saliikkamiuk. Inuuteq Silassen Dahl. Appakaatilersoq. Sakkortuallaamik pineqartoq dommeri naliliivoq. Pituaq Raimarilu minutsini marlunni anisinneqarpoq, taanna aalajangerneq takusinnaavarput Norsaq HC-p. Aajuna pissereersoq taamatut sakakkaanni taanna kinguneqartitsissutigineqartarami. Arsartut illersorniarlugit nalittarisassat taamaapput. Navianartut pissusilersornerit. Paul Bornhus uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Minutsit 13-it ingerlareerput. Aqqa nukaanni aatissaarukkiaq. Aap. Qeqqani aggualersimasoq. Takullugu. Narsakkormiut massakkut ataasiukkaalaartukasiutisi pulaniarsarisaqattaaramik. Mianersoqqussutit aappassaa. Gert Johansen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Sekundit 40 missaani suli. Norsaq HC tallimaannaallutik illersuissapput aana. Luther Silassen Dahl isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. SAK-p assersuinera inissilluariartortutut taanngujuuleruttorlugu Simon Thorleifsen isertitsivoq. Tallimaannaanermini Simon sinaanieriarluni årgangernermini iluatsillugu stregimi pulagami arajutsigunaaraat taamaalillugu. Inikinngeruttortoq. Suu. Suluk Abrahamsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Taamatut ingerlaannassappata mumereernermi ingerlanerat pissanganariaannaavoq, tamarmik pointinik marlunnik pisariaqartitsipput. Inissinniunnermi qaffasinnerusuni. Suu. Anguniassagunik kisianni Norsaq HC ilungersunarnerusumik inissisimasoq suli maannamut pointinnannikuunnginnami. SAK ippassaq ataatsimik pointinnannikuuvoq. Trinngorniarnissamut anguniassagut Norsap pointit marluk atorfissaqartippai. Qaangertereerluni nusukkamiuk. Pituaq Reimer aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aana arlalerinerani takusinnaavarput qaangerpa, nusuppa. Paul Pomhus. Sisamassaa. Straffit pingasut. Aap. Minutsit 13 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Aana siumut. SAK aqagu unnukkut Nagdlunguamut aamma unammisussaavoq. Taanna pissanganassaqaaq aamma. Suu. Simon Thorleifsen suatungerpiaaniit isertitsivoq. Isertitseriarnissaanut periarfissani assut atorlugu aallaqqittarpoq Simon Thorleifsen. Pingaartarneri akuttusoorujussuupput. Stregimiikkaluaruni, fløjimiikkaluarunilu soorlu ajornartorsiutigivallaanngikkaa. Sivik Efraimsen isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tamatumuuna SAK målinik pingasunik siuarsimavoq. Dommeri siggartoq tusaagunannginnamiuk. Tusaanngitsoorunaraluunniit. Titarnermi Siimullu Sulullu assut taama nukersuukkunarput. Aap. Qasuersaartinneqalaarnissamik soorlu pisariaqartitsinnguulersoq Simon Thorleifsen aamma paallatsissamaatip tungaanut. Noqqaagunarpoq. Aamma unammineq naammassiartulerpat nukissaqarluarnissaq pisariaqartissagamiuk Arkiberg Lennert isertitsivoq. Pingajussaa isertitsilluni team timeout. Norsaq HC-miit piumasarineqarpoq. Sunik eqqartuiniarnersut sornaaqqataaffigilaassuarput. Malunnarpoq. Arsaq sulitikkunnaartoratsigu, ingerlaartikkaangatsigu periarfissaqaannaavillugu. Arpaqqinnerup arsaq sulitillugu, arsaq sulitillugu. Forsvarimi kingusinaartoortaratta. Ima. Aamma hajungila. Suli, suli. 3 meter iluani attorneqanngitsoortarsinnaavarput. Ima 5 meter taanna attulaarlugit. Ima, ulorianartortaa sila taanna aallarsartalinngaffiginnarutsigit målertussaaq. Sassanaartusi. Assut, suli, suli. Taavalu uatimitsi. Asutillugit. En, to, tre. Aamma pissanganarsinnaavoq takussallugu Pituaq assersuinermi qanoq atortigissaneraat. Suu. Isertitseriarnissamut periarfissarsiornermi Pituaq Reimeri Norsaq HC-mi pingaaruteqartut ilagivaat. Aamma uteriikkami pikkorillunilu. Tassa sungiusaasuata eqqaavaat aatsaannguaq eqqaasara ataasiukkaarlutik pulaniaqattaaleramik massakkut arsaq sulisinnerullugu imaluunniit ingerlatinnerullugu peqquai. Taamaaligaangamik aamma immaqa pulaffissaat saqqummernerusarmata taamaalillugu misileqqeqquaa taanna aallartilluaraluarpummi taamatut. Suu. Aamma ilaat taamatut ataasiakkaarluni ingerlalernermi nukinnik atuilussinnarfinngorsinnaasarami. Nukipparujussuusaramik suu. Arkiberg Lennert. Iluatsinngilaarlugu. Angik Højgaard. Norsaq HC-p målinik maannakkut isersimatinneqarpoq. Ilannguaq Storch Johansen. Aamma Aqqalu Sandgreenip isertitseriarfiata nalaa taakani isuatungaaniingajakkami periarfissaq annikikkami. Siusillattariartualerpoq Ilannguaq. Paul Bornhus tassa qaangiulluarpoq. Timini atorlugu. Salloqittaalluarpoq assut. Assut salloqittaallaqqippoq aallartualaareeraangami. Salloqittaaviginnaareeraluartoq. Suli ingerlavoq. Soorlulimi sallu. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 35 amigaataapput nuinnissamut. Norsaq HC katatsippallaassanngikkunik minutsini tulliuttuni isertitsinissamut pisariaqartitsivoq. Marco Paul Lennartip isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Aamma qasulaalernermik kinguneqarsinnaavoq Siimut tuniorarluartigalugu aallartikkamik massakkut inorsittuuqattaalerpat. Taamaalillutik iluatsinngeqattaarlugit saassussinertik. Unammitat periarfissarsiorniassappat aamma periarfissarsiorluaqalu Chris Olsen isertitsivoq. Christopher Bjørklund isertitseqqippoq. Isertitsinnginnersularaluarpoq tulleriiginnarnik isaatitsilaaraluareerluni. Sisamassaa. Uani unamminermi isertitsivoq. Sanimut ingerlasutut isikkoqariarluni assut ilumut pulariallaqqippoq, sangoriallaqqippoq. Tamakku iluatsissappata timikkut nukkassarluarsimanissaq pisarialerujussuuvoq. Tamarmita SAK iliorniassava. Iluatsinngilaarlugu Aqqalu Sandgreen. Akkaak nammineq arsaq taakanngaanniit siumut ingerlatereerlugu. Marunu oqaatigineqarsinnaavoq målmandip suliassaraluaa. Tassa målmandi takusinnaavarput sulimi målerianngitsoq nikereertuartoq. Maanna naatsorsuutiginermi ataatsigoornissaa. Taanna pisoqarnerup nammineq pissanganassusaanik atornutaanngippoq. Christopher Bjørklund isertitsivoq. Tallimassaa isertitsilluni. Tassa taakku asassasissumik illersuisarnerit kingunerisaramikkit salloqittaallaqqissutit inissaqarlualertaramik takusinnaavarput Christopher atorluaraa taanna. Paul Bomhusillu. Aajuna Simon Thorleifsenip arsaq maanna tigulluanngitsoorlugu. Ataasiinnaq. Ikioqatigiigatik ataasiinnaq assersuisaqattaarami arsalimmut taamaammat killoqittartillattaaqattaarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 20 amigaataapput muminnissamut. Gert Johansen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Uani aamma salloqittaalluartorujussuuvoq tunniunniartuusaarlugu. Norsaq HC-minngaanneersoq Chris Olsen. Minutsit tallimaannanngorput, imaluunniit tallimaajunnaarpulluunniit, immikkoortoq siulleq. Muminnermi pisoqalaartussaavoq. Assammik arsarnermi Sisimiormiut sunniuteqarluarsimasut ilaat. Assammik arsartartut kattuffiinniit nunanut allanut unammisartut kiataannik tunineqartussaagami taanna aamma oqaloqatigilaarumaarparput. Aap, alloraarpallaarluni kisianni aamma akornusersorneqarami. Taaksaqqortungaatsiartorsuarmik Christopher Bjørkvin isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Aqagu nalunaaqutaq marlunut aamma unammisaqattaarnerit aallarteqqissapput. Aqagu nalunaaqutaq marlunut unammisussat Nuuk aamma K-33 arnani. Taamatut iluarisaannarmini taanna isaatitsivoq Christoffer. Norsaq angummanniaruni unitsittariaqarpat. Ukua tunuatungaani arsartooqatigisai pikkoreqimmata immikkut paariniarneqalernissaa immaqa ilimanarpallaanngilaq. Bornhusikkut Archibald Lennartilu aamma pikkoreqigamik. Tassa. Inissaqarnerulerpat suli taakku aamma pigaluttuinnarsinnaagamik. Taamaakkami. Norsaq HC isertitsivoq. Mads Henrik Jakobsen isertitsisoralugu. Ungilivinnermi team timeout. SAK-miit piumasarineqarpoq. Hvad står den? 16. Ej, angreb, tålmodighed, stille og roligt. Det skal nok klare det, eller? Vi er nu lidt mere for meget stress. Så. Når du kommer i pres her, du behøver ikke at komme igennem. Hvis bare du får bolden over til midten her, så er det åbent der. Taava forsvar. Oqaloqatigiinnerunnassaasi. Silataani pissinniarput. La. Suu, taanna Siivap oqaatigisaa paasinarpoq. Imatut ulapputissaqanngillat, kukkunerit pisariaqanngitsut pinaveersaartinnissaannut una eqqaasitsinertut aamma immaqa eqikkarneqarsinnaavoq. Naatsumik oqaatigalugu. Assualutummarput aamma qallunaatut timeouternialut oqalunnialuttarnera. Aap. Christoffer immaqa paasisinnaasaannik. Aap. Uu. Kiuneqartariaqarpoq. Nutsuussigaluarnera aana. Aap. Norsaq HC-miit minutsini marlunni anisinneqarpoq. Chris Olsen. Una tunniussineq sioqqullugu kingusinaarfiginninneq taanna. Una taamatut naartatisinneranna kingusinaalaarpoq. Unaana isertitseriarnera kisianni taanna sioqqullugu. Abel Frederiksenip tamanna takusimavaa. Suu. Paul Bornhus uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. 21-ertillugit. SAK 21-raarpoq. Allagartalersuisumut aappoq aajuna iluarsuaq. Unamminerup naammassilivinnera tikillugu Norsaq HC arsartumik ataatsimik ikinnerugallassaaq. Tassa aatsaannguaq nulussisup assipajaavanik. Aamma tujuatigut nusullugu uppisikkamiuk. Suluk Efraimsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna. Kiataatigut nusullugu orlutikkamiuk. Titarnerup killiani maannakkut arsartinneqarpoq Malik Davidsen. Simon Thorleifsenip aamma nukippassuit atoramigit unamminerup aallartinneraniilli. Aammalu toqqaannaq unammillerniagaa Christoffer Bjørkvin timimigut nukittoqaluni. Minutsit ataaseq sinnilaarlugu. Suli immikkoortoq siulleq. Aana Malik Davidsen isertitsivoq. Christoffer aamma. Isertitsinngilaq. SAK-miut iluarsitsigullugu. Piffissaq kingulleq atortariaqassavat. Målinik arfineq-pingasunik siuaqqalluni muminneq SAK-mut inissisimalluarnerusussaavoq. Pointit marluk pisariaqartilluinnarpai SAK-p. Aqagu Nagdlunguamut unamminerat kiisalu aamma arfininngorpat Nagdlunguup Nuullu unamminerisa qanoq naammassiumaarnissaat najoqqutaralugu SAK unamminermi sorlermi sapaatiuppat unammiumaarnersoq aatsaat inissittussaavoq. Angik Højgaard isertitsivoq mumilluinnalernermi. Isertorluni nalunaaqutaq sikkarpoq. Aap. Immikkoortup aappaanut nuutsinnata Noah oqaloqateqalaassaaq Kananngaannik piareernissaata tungaanut eqqaalaarsinnaavarput tassa Christoffer SAK-mi aamma Paul Bornhus isertitsinerpaajupput. Pauli arfinillit, Christoffer arfineq-marluk. Norsarmiuni Aqqalu Sandgreen tallimaraartoq, Simon Thorleifsenilu sisamaraartoq. Atagu qanoq Noah oqaasissaqarnersoq. Taava ikissuaguni. Noahmut nooriartigu takannalu. Qanoq? Taakku marluk. Anik siullermilli SAK 75-iliinerani pilluaqqungaarparput kattuffimminngaanniit. Timersoqatigiiffiit assartartut kattuffiat 1998-imi nunarsuatsinni kattuffissuarmut ilannguppoq. Taamaalillunilu aamma nunarsuatsinni pissartanngorniunnissanut periarfissinneqarluni Kalaallit Nunaat. Nunanut allanut unammisartoqarniarneq eqqarsaatigalugu taamani sukataartoqarpoq. Aammalu iluatsilluartumik 2001-imi nunarsuatsinni pissartanngorniunnissamut aamma peqataasoqarluni nunatsinninngaanniit. Sorleq nipittussanerpara una, una, una. Aap. Tassa taamani sukataarneq annertooq pivoq. Ilaatigut maani Sisimiuninngaanniit arlaqaaluttunik nunarsuatsinni pissartanngorniunnermut peqataasoqarluni tamannalu kattuffiimminngaanniit qujassuteqarfiginiarlugit maani peqataasimasut maanngaqqugaluarparput målmandiulluartut ilaat tassalu landsholdiniissimasoq Karl Dak, Karl Davidsen maanngaqqulaaraluarparput. Taanna pikuujuk. Ja, det. Tassa 2001-imi januaarip qaammataani Frankrigimi Besançonimi kalaallit VM-eqqaarmata Karl Takt taamani illit arsaqataavutit. Taamani pisoq illit qanoq eqqaamasarpiuk? Tassa eqqaamasaqaara ullormita tikillugu puigorneq ajorpara aamma pissarsiaraatiginikuuqaara taavalu puinaatsorsilluta inuunermi tamatta. Aamma taamani sungiusangaatsiarnikuulluta Danmarkimi katerisimaqqaariarluta taava Besançonimi Frankrigimut VM-eriarpugut. Nuannersorujussuuvoq misigisaq. Kalaallit målmandiusartut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi annaassineq procentinngoraanni 100 procentinnikortartuaruunngornarpaatsit taamani kalaallit Sydkoreamut unammimmata straffertunik iseravit arsarlu annaallugu annaassineq 100 procentinngorlugu. Illit unammineq taanna qanoq eqqaamaviuk? Tassa eqqaamalluinnaqqinnaarpara taamani straffi annaakkakku taavalu iseriarlunga aneqqillunga 100 procenterama, 100 procent taanna immaqa VM-imi tassani kisimiikkunarpunga. Manna Sisimiut timersortarfiata aallaavigalugu assammik arsartartutut inerisarnikuuvutit. Taamatut manna inersuaq taamanikkut illit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Eqqaamasaqarfigeqaara taamani assammik arsartarallaratta tassa. SAK-ni inerisaaneq annertuumik ingerlanikuuvoq ullumikkumut tikillugu aamma meeqqaniit amerliartorput assammik arsartartut qujanartumik. Kisianni taamani eqqaamasaqarfigaara 90-ikkut aallartilaarnerani assammik arsarneq sukaruttoratta. Aamma inerisaaneq taamani taakkuulluta ingerlannikuuarput. Aammalu nuannertuaannarlugu. Massakkut meeqqat qujanartumik assammik arsartartut amerliartoramik. Meeqqani U9, U11 nukappiaqqani sungiusaasuugama, ernutara pinerullugu Liiarmi. Taava meeqqat amerliartoqqipput qujanartumik. Tassa taamatut unammisartuunermi ilaqutariittut tapersersoqatigiinneq qanoruna pingaaruteqartigisartoq? Pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu assammik arsartarallarama nuliama tapersersornikuuaannga assut annertuumik. Tassa nuliara peqqutaalluni aamma taamani nunanut allanut unammisartuunikuuvunga. Taava tapersersorneqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu massakkut ernutara håndboldertarnerani aamma tapersersorlugu pivarput aamma angajoqqaavisa. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Håndboldimi ilaqutariissuugatta tamatta, sumikkaluaruttaluunniit. Inuttut una inuunermi sakkussanik sunik pissarsiffiusartoq taamatut annertuumik timersortarsimaneq? Tassa sukkulluunniit pissarsiaqarnartarpoq aamma ukua, qanoq oqassaanga, ingerlateqqiiniarnissaq meeqqanut ingammik taanna ullumikkut atortorujussuuara, ingerlateqqiinissaq. Tassa ukiut 13-it Sisimiut timersortarfiani nunatsinni pissartanngorniuttoqarnikuunani inersimasuni taama pisoqaqqinnera ilinnut misigisaq qanoq ippa? Aallartimmatali qiiamillattaavunga, nuanneq, qilanaarinikooqaara una aaqqissuussinissaq aammalu, qanoq oqassaanga. Qilanaarinerukkooqaara, allaanngiippoq juulliararpoq, qangali taamak inersimasut assammik arsarlugit maani pissartanngorniukkamik. Karl Davidsen, qujanaq maani nikorfaqataalaarsinnaagavit. Isiluataa, qujan.